Witam wszystkich, witam was fest pięknie. Są my dzisiaj w restauracji Parys w Rydutowach, w takiej pięknej, jesiennej scenerii. No, piękno jesień to i będą piękne szlagiery Iwice, a jak piękne szlagiery Iwice, to się musimy co dobrego uważać. Ewa już tam na pewno co rychtuje, zaglądamy na pieśniczka i już do niej leca. Kiej na szpacer razem my szli, kasztany woniały, zielenił się stron, a we kwiatkach była żeś ty. Kasztany woniały, zielenił się stron, a we kwiatkach była żeś ty. Tyś czekała, co powiem ją, a ja myślą, jak piękno żeś je. I tak miją ten piękny mój, a ja czekam, czy pokochasz mnie. I ten piękny mój, a ja czekam, czy pokochasz mnie. Wroz powiedziałaś, że wszystkim jeją, i pytałaś, co w mym sercu je. Piękny taki był otok świat, kiej za serce chyciłaś mnie. Piękny taki był otok świat, kiej za serce chyciłaś mnie. Przyjdź zaś ku mnie i będzie mój, zaś za ręce wartko chyć mnie. Taki ważny byda zaś ją, boś ty moja nazowdy je. Czy pamiętasz ten piękny mój, kiej na szpacer razem my szli, kasztany woniały, zielenił się stron, a we kwiatkach była żeś ty. Kasztany woniały, zielenił
Fajno pieśniczka, już leca, doczkaj na mnie. Godej, co to No tam pójdź, ważysz? bo ja już robię. Dzisiaj Jerucha. robimy dewolaja z piersi z kurczaka, Zaglądajcie, jakie to jest dobre. pieprz, sól, masło, czosnek i pietruszka, nic więcej. Widzę, żeś ten czosnek już tam rań dała, Ja, tu już mu wszystko dane. Dobra, no i te roski co, zawijamy? I zawijamy. Potem ino do panierki, do jajca. Poczekaj, ci co sam przytrzymia, ta pozłódka. Pozłódka, jak sama nazwa wskazuje, jest sztywno. Ja. Teraz się to tak musimy w rękach, wiesz, Na fajnie bok wezna, wiesz, żeby ci to nie zawadzało. uformować, ja. Ty już jeden zdążyła przyrychtować, ja? Ja, jeden Już do jest- ciebie, jeden do mnie, widzisz. Tyś jest wartko, ja ci powiem. Teraz to dajemy pierwsze do bułki. Do jajka. I zaś do bułki. Tak, żeby nam to masło ze środka nie wyleciało. Nie wyleciało, ja. I co? Mamy to już fertig, A ja? mamy to fertig. Obejrz, jakie to jest fajne. Do tego suróweczka i obiad jak talala. Pięknie. No to taki coś się możecie uważyć. My zaglądamy na pieśniczka, lecimy do naszego gościa i zaroski do was wracamy. Rano budzę się z nią, kiedy śpi jeszcze dom z moją muzyką. Nie pozwala mi spać, każe śpiewać i grać moja muzyka. Razem nocą i dniem, czego chcę dobrze wiem, natchnienie dopada mnie. Między jawą i snem, kiedy uśmiechnie się. Od lat na dobre i złe, z muzyką we dwoje. Najlepsze co los zechciał mi w życiu dać, muzyka i ja. Być z nią to wszystko co chcę, z muzyką we dwoje. Przez uśmiech i łzy duet z nią pragnę grać, aż skończy się czas. Szło się w tango nieraz, żyło na pełen gaz z moją muzyką. Przyjaciele, no cóż, wykruszyli się już, lecz nie muzyka. Tylko ona wciąż trwa, ciągle w sercu mi gra, jest zawsze przy mnie od lat. Choćby walił się świat, idzie wszędzie gdzie ja. Od lat na dobre i złe, z muzyką we dwoje. Najlepsze co los zechciał mi w życiu dać, muzyka i ja. Być z nią to wszystko co chcę, z muzyką we dwoje. Przez uśmiech i łzy duet z nią pragnę grać, aż skończy się czas. Ona jest dla mnie jak powietrze
i nie chce się żyć. To jest wszystko, co mam. Od lat na dobre i złe, z muzyką we dwoje. Najlepsze, co los zechciał mi w życiu dać, muzyka i ja. Być z nią to wszystko, co chcę, z muzyką we dwoje. Przez uśmiech i łzy duet z nią pragnę grać, aż skończy się czas. Aż skończy się czas. Baba Godo do chłopa, słuchaj, byś mi też komórka sprawił, wszyscy mają te komórki, nie wiem, byle kaj dzwonią, a ja no nimum i nimum. Chłop się znerwował, poszedł do baru, wieczór wrócił, wziął pora desek, zbił i tako komórka, na placu postawił, dźwierze, kłódka, padą, moż komórka. Rano stowo zaglądo, a na tych dźwierzach ktoś napisał Marika to staromotyka. On ją obudził go do starostowej. Dostałaś SMS-a. Tak zaczyna się opowieść ta o miłości dwóch serc blasku gwiazd, zakochanych, co z wielką radością do siebie lgną jak magnes serc. Każda chwila, co mija jak cień, bezpowrotnie minęła w dal gdzieś, by zatrzymać się na jedną chwilę, przytulić się i mówić, że Miłość jest piękna, niech złączy nas, niech z nami będzie na wieczny czas. Miłość jest piękna, niech złączy nas, niech z nami będzie na wieczny czas. Miłość w życiu to zdarza się raz, łączy serca na wieki, niech trwa i wprowadzi do krainy marzeń, gdzie świat wiruje jak we śnie. słowo kocham to miłość i znak. To jak mówisz i nawet jak śnisz, by połączyć na ślubnym kobiercu dwa serca zakochanych par. Miłość jest piękna, niech złączy nas, niech z nami będzie na wieczny czas.
I jest już z nami nasz gość, Piotr Herdzina. Witam Cię fest pięknie. Cześć, witam bardzo serdecznie Państwa również, bardzo miło. Dziękuję za zaproszenie. Muszę Ci powiedzieć, że dużo widzów, co mnie spotyka i się też pytało, nie, czy będzie Piotr Herdzina w naszym programie. Tyś w los w zasadzie na śląsko scena muzyczna przebojem idzie powiedzieć, bo tak ryktyk, że się w mediach pojawił rok temu, może z jakimś groszem. Z groszem, no coś tam. No i wiesz, i ludzie się już pytają o płyty, masz teledyski, tu żeś jest w radiu, tu żeś jest w radiu, tu żeś jest w telewizji. Nie każdy tak poradzi, wiesz? To znaczy powiem Ci, że za bardzo się nie starał, tak można powiedzieć, że to się tak samo potoczyło. Inaczej mówiąc, udało mi się może, nie? No a z drugiej strony ta piosenka, co tu właśnie godasz, ta, co w życiu mymka i tam opisuje te moje życie, jakże miał 20, 30, 40 lat i więcej, nie będę go dowielał, bo wyglądam na 20 chyba, nie? No. Nawet trochę mniej, mniej, no. za 19,5. Także, że wiesz, no, że po prostu to jest właśnie moje życie, nie? Ta piosenka. Według mnie to nie tylko moje życie, a wydaje mi się, że inni ludzie, którzy słuchają tego utworu, mogą się dopasować do tej piosenki i też tam coś znajdą dla siebie, bo każdy miał to życie podobne, nie? Mając 20 czy 40 czy więcej lat, nie? My się zaraz będziemy na ten teledysk zaglądać, ale nim on poleci, to powiedz właśnie, jak to się wszystko zaczęło, bo ja wiem, że tyś już prędzej kiedyś grał na perkusji, żeś grał. Ja dobrze pamiętam, to jak to było? Godasz, nie? No więc Ci powiem, Paweł, to było tak. Jakże grał w przedziale wieku 17 lat, 37 lat, to że grał właśnie w zespole takim, graliśmy wesela, dancingi, takie czasy były kiedyś, nie? No a potem była przerwa. Prowadza taką firmę cateringową, połączoną z jakąś tam produkcją wyrobów masarniczych i to niestety pochłaniało mi tyle czasu, że trzeba było poświęcić tej firmie, żeby ją wyprowadzić na jakiś tam poziom odpowiedni, bo ona dosyć dobrze prosperuje. No i w tej chwili już tak mam takich dzieci właśnie w wieku 20 parę lat i one tam już tam kręcą tą firmą, więc mam możliwość, żeby się zająć czymś innym i ewentualnie to była moja pasja, muzyka i po 15 latach przerwy wrócił do muzyki, no i nie wiedział nawet, że to tak fajnie pójdzie, że mi to tak fajnie popłynie, bo zawsze byłem jako perkusista, ewentualnie śpiewał drugim głosem. Natomiast teraz występuję jako solista i śpiewam pierwszym głosem, no więc wiesz, że pozytywnie zaskoczony tym wszystkim, nie? Obejrzymy się teraz ten teledysk Co w życiu mym. To jest Twój pierwszy teledysk. Mój teledysk, jeżeli chodzi o słowa, też sobie te słowa sam napisałem, natomiast aranż muzyczny zrobił mi Mateusz Szymczyk z zespołu Bez Nazwy. Toż zaglądamy na ten teledysk. Mam nadzieję, że będzie Wam się podobał. Dwadzieścia lat zaczyna życie swe. W nim wszystko tak wydaje proste się. Miłość, muzyka, mym ukojeniem są. I dzieci my to skrzydły gwiazd, co w życiu zmieni się, gdy wejdę w okrągły wiek. Tyle spraw już jest za mną, które zmieniły mnie, a teraz już dobrze wiem, co nie złamie, umocni mnie. Dziś mądrości życiowej bagaż już mam. 30 lat, inaczej patrzę już. Za błędy me zaczyna karać mnie. Bo życie to fakt, nie żadną bajką jest. Kowalem los
końcu jesteś nim sam. Co w życiu zmieni się, gdy wejdę w okrągły wiek. Tyle spraw już jest za mną, które zmieniły mnie. A teraz już dobrze wiem, co nie złamie, umocni mnie. Dziś mądrości życiowy bagaż już mam. 40 lat, jak film mi porwał czas. Choć sobie nie ten, radość wciąż mam. Wnuki już mam i dzieci odeszły gdzieś. Nowe wezwania to życia cel. Co w życiu zmieni się, gdy wejdę w okrągły wiek. Tyle spraw już jest za mną, które zmieniły mnie. A teraz już dobrze wiem, co nie złamie, umocni mnie. Dziś mądrości życiowej bagaż już mam. Od dzisiaj znów zaczynam nowy dział. Nim tylko chwilę, gdzie ty i ja. Wspólne wyjazdy spełnionych marzeń swych. Dla takich chwil warto dziś żyć. Co w życiu zmieni się, gdy wejdę w okrągły wiek. Tyle spraw już jest za mną, które zmieniły mnie. A teraz już dobrze wiem, co nie złamie, umocni mnie. Dziś mądrości życiowej bagaż już mam. Fajny teledysk, wiesz? Muszę ci powiedzieć, Podobał ci się. Myślę, że widzom się też podobał ten teledysk. Na pewno się widzom podobał, bo widzę, że jest emitowany, cieszy się wielką popularnością, już ludzie też już o niego pytają. I jak żeś wpadł na pomysł, że akurat właśnie tak o życiu teledysk? To znaczy, powiem Ci, bo ten teledysk jest taki właśnie typowy. Tam na tym teledysku nie ma wymyślania. To, co tam jest pokazane, to jest wszystko to, co na co dzień się robi w moim życiu, nie? Czyli jest pokazany mój zakład, gdzie jest produkcja, jest pokazane moje hobby, jakie tam ewentualnie posiadam, jest pokazane tamte moje życie, jak one wyglądało, jest pokazana moja rodzina, najbliższe oczywiście moi znajomi, z którymi się znamy już kupa czasu. Także reasumując, to jest wszystko dokładnie to, co dotyczy mojego życia. Nic tam nie jest wymyślone, wiesz, że tam nie jadę jakimś nie wiadomo jakim samochodem albo czym, po prostu to jest typowy Peter, nie? To jest ciekawe, bo zwykle, wiesz, to jest odwrotnie. Zespoły pierwsze nagrywają, czy kręcą, komponują jakieś pieśniczki roztomańte, wiesz, tu o tym, tu o tamtym, a potem, jak już jest uznany, jak już go wszyscy znają, no to robi taką pieśniczka o samym siebie właśnie, albo o swoim życiu, albo o swojej rodzinie, a tyś zrobił dokładnie na odwrót. Zaryzykował. Ja na pewno, żeś zaryzykował, bo jakby się to nie spodobało, to byś miał fest ciężko. Na starcie by był spalony. A tu widzisz, żeś zaryzykował i to chyciło. No powiem Ci, że właśnie jak człowiek jest nieświadomy czegoś,
co ryzykuje, to mu najlepiej wychodzi. Gorzej jak wiesz, nie, za czym stoisz, nie. Ja Jak to zrobił nieświadomie, to nie było jakieś wyrachowanie, to po prostu było, ten teledysk w ogóle powstał tak bardzo na luzie, tam nie było jakichś specjalnych kamer, jakichś specjalnych planów przygotowanych, tam jak ktoś dobrze popatrzy, to tam się wszystko dzieje albo w lesie, albo na dworze, albo na zakładzie. Nie było tu jakichś specjalnych przygotowań, takich wiesz, fachowych i on był bardzo długo kręcony, bo nie było czasu. No tak się to przesuwało w czasie, ale to jest taki typowo prosty. Mnie się wydaje, że każdy z tych osób, widzowie oglądają ten teledysk, to jest właśnie typowo dla widza, że to jest jego życie, nie? Że to jest ta normalność taką w tym wszystkim. Nie? Wiesz co, my mamy taką pieśniczkę w kapeli, też taką życiowo, o tym, jak wygląda życie takiej frelki w dzisiejszych czasach, wiesz, taką pieśniczka dla panien. Taką modną frelkę. Taką modną frelka, co się nie chce wydać. Ja myślę, że się go teraz obejrzymy, potem powiesz, czy ci się spodobał. Bardzo chętnie. Zaglądamy na pieśniczka dla panien. Joje młodo nowa lika, nie chce męża i no synka. Niech mi śpiewo serynady, dowo serca z czekolady. Jo się nie chce jeszcze wydać, jo się moga jeszcze przydać. Po co mam przy gorkach stać, sprzątać, myć, koszulę prać. Czemu ty się nie chcesz wydać? Mogliby my razem bywać na muzykach przy kapeli Kajzie Cołkowieś weseli. Czemu ty się nie chcesz wydać? Mogliby my razem bywać na muzykach przy kapeli Kajzie Cołkowieś weseli. Taką młodo szwarno zgrabno i wiskierno i powabno. Na co dziecka i problemy, dyć frelka jak marzeni. Wydom się jo po 30, musza życia użyć jeszcze. Jo mam klasa, styl i szyk. Ktoś zaprzeczy? Raczej nikt. Czemu ty się nie chcesz wydać? Mogliby my razem bywać na muzykach przy kapeli Kajzie Cołkowieś weseli. Czemu ty się nie chcesz wydać? Mogliby my razem bywać na muzykach przy kapeli Kajzie Cołkowieś weseli. Niech się tropią miększe baby, jo się dową sama rady. Chop mi będzie burczą chrapą, na co mi to ludzie, na co? Jo się nie chce jeszcze wydać, jo się moga jeszcze przydać. Czekaj synku, czekaj jeszcze, tyć się wydą po 30. Czemu ty się nie chcesz wydać? Mogliby my razem bywać na muzykach przy kapeli Kajzie Cołkowieś weseli. Czemu ty się nie chcesz wydać? Mogliby my razem bywać na muzykach przy kapeli Kajzie Cołkowieś weseli. Czemu ty się nie chcesz wydać? Mogliby my razem bywać na muzykach przy kapeli Kajzie Cołkowieś weseli. Czemu ty się nie chcesz wydać? Mogliby my razem bywać na muzykach przy kapeli Kajzie Cołkowieś weseli. Chłop przychodzi do doktora, go do panie doktorze, tak chory, ale że jest tak chory, że aż niemożliwe. Doktor go zbadał, go do panie, pan jest zdrowy jak koń, niech pan idzie do roboty. Chłop wylazł z gabinetu, jak wlazł do tej poczekalni, to się przewrócił i umarł. Doktor wylazł, zaglądał, go do widzicie? Wolał umrzeć, jak iść do roboty. Zaglądam właśnie na pierwszą nową płytę Piotra Herdziny. To jest taki maxi singiel, 6 pieśniczek. Oczywiście ta płyta będziecie mogli wygrać
w liście szlagierów po śląsku w naszym konkursie co sobota. No a kto nie wygro, to się będzie mógł kupić w Szkolaku w Rybniku na ulicy Kościelnej. Tam 2 wielkie srogi sztandy ze śląskimi szlagierami. Jakby kto miał nie po drodze do Rybnika, albo nie miałby możliwości, co by zajechać, to niech do nas dzwoni. 789 099 111, numer telefonu widzicie na dole ekranu. 789 099 111. Tam możecie zamawiać i ta płyta, i wszystkie inne śląskie szlagiery, no albo oczywiście przez internet na naszej stronie internetowej www.listaszlagierów.pl. Tam ta piękna płyta, tam oczywiście i wszystkie inne płyty. Najnowsza płyta Piotra Herdziny, otwiera ją pieśniczka, którą my przed chwilą obejrzeli, co w życiu mym. A ostatnią pieśniczką na tej płycie jest pieśniczka Wygram z losem. Ja myślę, że się te roski obejrzymy Zapraszam. i za roski się o nich Zapraszam Ciebie, pogodomy. zapraszam widzów do oglądania. No, to jadymy. Rano budzi mnie nowy staje dzień i nadzieja wciąż woła do mnie, chodź. Nie oglądam się na wczorajsze chwile, to było już, teraz wiem. Szkoda czasu, szkoda łez. Z losem w karty wygram sam, nową szansę od życia mam. Wiarę w nowy dzień, który dziś zacznie spełniać moje sny. Z losem w karty wygram sam, nową szansę od życia mam. Wiarę w nowy dzień, który dziś zacznie spełniać moje sny. Choć wspomnienia złe doganiają mnie, stare zdjęcia już pokrył szary kurz. Nie oglądam się na wczorajsze chwile, to było już, teraz wiem. Szkoda czasu, szkoda łez. Z losem w karty wygram sam, nową szansę od życia mam. Wiarę w nowy dzień, który dziś zacznie spełniać moje sny. Z losem w karty wygram sam, nową szansę od życia mam. Wiarę w nowy dzień, który dziś zacznie spełniać moje sny. Mam wiarę w nowy dzień, który dziś zacznie spełniać moje sny. Słyszycie, jak same remontują, tak jak godą, my są w takiej pięknej restauracji Parys w Rydutowach, no a w Rydutowach to też tyjcy dbają o porządek i przed tą restauracją remontują chodnik, toż jakby tak co dzwoniło w tle, to się aż tak fest nie starejcie i się nie nerwujcie. Ale nie będziemy godać. Będziemy głośno godać. Głośno będziemy godać, no też godaj głośno albo cicho. Wyraźnie, nie? Ja, historia tego teledysku Wygram z losem. No, teledysk Wygram z losem tak w sumie był napisany z myślą moją taką, żeby przekazać do ludzi, do społeczeństwa, żeby się nie poddawali, żeby walczyli, że cokolwiek się komuś przydarzy w życiu, nie wiem, czy to jest jakaś sytuacja zdrowotna, czy życiowa, żeby uwierzyć w siebie, nie poddawać się, walczyć do końca i wtedy zawsze osiąga się jakiś sukces. Natomiast sama wizja w teledysku to jest taki pary, która się poznaje tam w restauracji, takiej typowo country restauracji
No i zakochują się w siebie, natomiast ten kolega, który się tam pojawia w tej restauracji, to on zaczyna grać w karty tam z tymi tubylcami na miejscu i wygrywa tam dosyć dużo tych pieniążków i razem wychodzi z tą kelnerką, tam ją poznaje, zakochuje się w niej i jadą sobie kupić samochód taki dosyć ładny, no i wyjeżdżają szczęśliwi, zakochani, żyją długo i szczęśliwie, więc tak mniej więcej wygląda teledysk, ale w trakcie pisania słów przede wszystkim chodziło mi o to, że z losem wygram i nie poddaję się. Taki jest temat, że po prostu trzeba w siebie wierzyć, żeby cokolwiek w życiu stworzyć. Nie? To Teroski obejrzymy się właśnie taki teledysk nie o tym, jak się wygrywa z losem, no o tym, jak te życie właśnie się toczy, o takich zakochanych, wiesz? Teresa Waleriańska, nowa pieśniczka Chopeczku ty mój. I ona tam opisuje też te swoje losy, Teroski się go obejrzymy, potem powiesz, czy ci się Z podobał. przyjemnością, bo bardzo lubię panią Teresę, także z przyjemnością zobaczę teledysk. Teresa Waleriańsko przed wami. Chopeczku mój, ja zawsze bardzo, bardzo przaja ci. Chopeczku mój, wiele to już ubyło lot. Kiedy na ziemi tej, na śląskiej czarnej ziemi my tu są, piękne wspomnienia lot, Teroski ciągiem w myślach mam. Wspominam to, jakieś na gruba dziennie z domu szą. Wspominam to, jak cię żegnała w progu ja. Jakech czekała znów, co byś się wrócił do domu cały zdrów. Ty mój chopeczku mój, czuję się bardzo młodo znów. Pamiętam te dni, na zabawa myśli, tańcowali my tu wraz, taki był wesoły czas. Pamiętam te dni, jak na biesiada myśli, buteleczka w taszy miała ją, by weselej nam się szło. Wspominam to, że nieraz tak u niego było to. Wiedziałach, że tak już u chopa musi być, że z kamratami szą, nieraz nie dwa te zimne piwko pić. Musiał to robić on, by pył węglowy z gardła zmyć. Ni raz, ni dwa, musiałach w rynka nudel kula brać, bo szał mi on z kamratem w Laubieżkata grać. Ja się nie gorsza już i mam na niego ten mój taki test. Tyle lot żyłach z nim i tak fajniście durkną jest. Pamiętam te dni, na zabawa myśli, tańcowali my tu wraz, taki był wesoły czas. Pamiętam te dni, jak na biesiada myśli, buteleczka w taszy miała ją, by
weselej nam się szło. Buteleczka w taszymiałach ją, by weselej nam się szło. I co? Fajny teledysk, Bardzo, nie? bardzo mi się podobał. A powiedz, czym ty tak jeszcze oprócz muzyki, bo widzę, że tą muzyką rychtyk żyjesz, no ale to nie jest jedyna część twojego życia. No to jak żeśmy na początku rozmawiali, oprócz tego, że ta muzyka, to jeszcze prowadzę firmę, taką dużą firmę cateringową i tam organizujemy różne imprezy, biesiady, karczmy. Do tego jest podłożona taka mała produkcja, właśnie takie fajne wydlinki robimy. Nie robimy tego dużo, jest ta produkcja mała, ale jest konkretna. Wyroby są bardzo smaczne. Dysponujemy namiotami biesiadnymi, sceną, nagłośnieniem i całą taką oprawą artystyczną. Zapraszam do współpracy Ciebie i widzów, wszystkich, ktokolwiek zadzwoni. Jesteśmy otwarci na rozmowy. Na pewno będziemy współpracować. Myślę, że ty jeszcze do nas do programu przyjedziesz też. Jak mnie tylko zaprosisz, to z przyjemnością. Zaprosimy oczywiście, nasz dzisiejszy program już dobiegł końca, ale oczywiście naszej pięknej muzyki w telewizji TVT nie braknie śląskich szlagierów. Jutro, jak zwykle, propozycje do listy szlagierów po śląsku na Kierewos Fest Pieknie. Zapraszam od poniedziałku do soboty. W sobota wielki finał, tygodniowe podsumowanie listy szlagierów po śląsku, a w przyszłą niedzielę o 18, o 6 na wieczór zaś będziemy razem w szlagierach i wicach. Trzymajcie się, do zobaczenia. Dziękuję bardzo, do widzenia, pozdrawiam wszystkich znajomych. Miło mi.